Улуу Кыайыыны уһансыбыт ытык бэтэрээннэрбитин оччоттон баччаҕа диэри ытыс үрдүгэр уура сылдьан чиэстиибит. Ол курдук, биэһин сыл анараа өттүгэр Кыайыы 30 сылынан Таатта, Чурапчы улуустарыттан сэрии бэтэрээннэрин Дьоруой куоракка Волгоградка күүлэйдэтэ ыыппыттар. Бэтэрээннэр бу сырыыларын кэрэһэлиир видео устуу көстүбүт. Таатта бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Маргарита Поповаҕа Иван Жараев аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуоттарын аудиовизуальнай национальнай киинин үлэһитэ сибээскэ тахсан, сэрии бэтэрээннэрэ Волгоград куоракка хаартыскаҕа түспүттэрин ыыппыт. Бу кэмҥэ үөрүөх түбэлтэҕэ Маргарита Арисовна Сталинград кыргыһыытыгар кыттыбыт Роман Луковцев уонна Петр Сенкин тустарынан матырыйаал хомуйар. Ону Сенкин альбомугар наһаа сүдү хаартыска бөҕө ол онно баран кэлбиттэригэр ынырык элбэх хаартыскалаах эбит. Барыта сыһыарылла сылдьар хаптаччы. Бу именно дьэ таатталар бары бииргэ түспэх хаартыскаларын булан ыллым. Инньэ дьэ бу хаартысканы ыытаммыт дьоннорбут дьиҥнээхтэрэ дэриэбинэлэрбит чуолкайданан аудиовизуальнайдар эттилэр, бэйэҥ кыахтаах буоллаххына киирэ сылдьаҕын дуо диэтилэр. Онно кыра хроника баар ону көрдөрүө этибит диэтилэр. Онно кимнээх туохтар буолалларын биһи аны эн бу порядковайдаан ыыппытын кэннэ аны ол киһини сыыһа көрдөрөн кэбиһиэхпит, этэн биһиэхпит диэннэр киир диэбиттэрин оруобуна хуордары кытары 5 күнү быһа бараммын онно үлэлээтим. Ону барыахтарын не манна райком партия оччолорго райком секретаря Решетников Василий Прокопьевичка киирэннэр көссүбүттэр эбит. Хеп оччотооҕу эмиэ Албан аат кулуубун оччолорго була Албан аат кулууба диэн бэтэрээннэр эбиэттэрэ диэн буолбатах. Ол чилиэннэрэ кытта бааллар. Хеп Павлов Дмитрий Николаевич, Тараһап Егор Алексеевич, иҥин олороллор Макаров Николай Көстөкүүнэбич, иҥин олороллор хеп. Олору кытта көссүбүттэр, ол көссүбүттэригэр бары дьэн аһаа үчүгүйдүк ити мэтээллэрин тойдорун барытын иһиллэн кэлэхтээбиттэр. Оттон бараары сылдьар дьоннор уонна ол телевизорга уһуллабыт диэбиттэрэ буолуо баҕар. Ол иһин ону даҕаны оттон манна оччолорго биһиэхэ телевизор устар суох буолла, куораттан кэллэхтэрэ диэн аамминэ. Инньэ гынан дьэ барыахтарын иннинэ ол көссүүһүн устубуттар эмиэ хаҥата суох немой. Ол иһин буллаана дьэ онно порядковай түннүк анныгар кимнээх олороллорунан бу дьоннору барытын бу кыайыы кынаттаах албан аат кинигэбититтэн кинилэр хайдах эриилэспиттэрин кинилэр автобиографияларын ыыттыбыт. Хорохторго була кылгас автобиографиялаахтарга оҕолоругар таккаһарыттыбыт. Инньэ гынан наһаа үчүгэйдик туох буолла, бурдук куруук курдук буолан хаалла бу кулууп оҕолор курдук буолан хааллылар ээ хорохтор. Инньэнэн Уонна дьэ ол онтукайбыт наһаа үчүгдүк тылланан-өстөнөн, оруобуна бу Таатта күннэригэр Дьокуускай куоракка 5 мүнүүтэлээх хроника буолан презентацияланна. Оннуттан ол биһи закадровай текскэ мин оҥорон ыыппыт матырыйаалларым киирдилэр. Инньэнэн оттон эмиэ биир улахан үлэни оҥордохпут холобура үйэтитии үлэтэ. Видео устуу Москва куорат Красногорскайдааҕы киинэ докумуонун архыыбыттан көстүбүт. Этиллибитин курдук Тааттаттан барыта 17 киһи бу дэлэгээссийэҕэ хабыллан барбыт. Олор истэригэр Иннокентий Гагарин баар. Иннокентий Яковлевич 1941 сыл атырдьах ыйын 10 күнүгэр Сэбиэскэй армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт. Чита уобалаһыгар минометчик идэтигэр уһуйуллар. Уонна 1942 сыллаахха бастакы Украинскай фроҥҥа полка минометчигынан сылдьар. Воронеж куораты босхолоспут, Турскай тоҕой кыргыһыытыгар саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри хорсуннук сэриилэспитин иһин, хорсунун иһин мэтээлинэн Сталин илии баттааһыннаах махтал суругунан наҕараадаламмыт. Буойун салҕыы Орел, Киев, Житомир куораттары босхолоһор. 1944 сыллаахха Польшаҕа Роденко куораты босхолоһон баран Станислав куорат иһин кыргыһыыга улаханнык бааһырар. Аҕа дойду Улуу сэриитин үһүс группалаах инбэлиитэ буолан 1945 сыл кулун тутар ыйыгар дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Аҕабыт буоллаҕына ийэбитинээн дьохсоҕоннор кинилэр. Онно 40 сыллаахха ыал буолбуттар эбит. Онтон саҥардыы дьэ олорон эрдэхтэринэ сэрии буолан хаалан 45 сыллаахха атырдьах ыйыгар бэбиэскэ тутан аҕабыт сэриигэ барбыт, ийэбит буоллаҕына олорор оҕолоох, кыра оҕолоох хаалбыт. Алдьархайдаах сэрии диэн мээлэни оҕо эрдэхпитинэ били кыратык кэпсээн аһарар этэ. Ону биһи оҕолор буоламмыт улаханнык хайаабаппыт. Буолуохтааҕын курдук өтө истэн биһэр быһыылаахпыт. Илиинэн киирсэллэр эбит. Өтөрүктээһинтэн тахалларыгар. Ону бирээмэ били немецтерге толох маннык сирэ-сирэйдэри көрсөн онно үс немеһичэ Ол ол таххарыгар үс ньиэмэһи дьакыйбыт. Ону хайдах эрэ били оҕо санаабар ой мин аҕам наһаа да күүстээх эбит диэх курдук санаабыппын өйдүүбүн. Онно оччолорго эп-эдэр эп-эдэр киһи буоллаа дии. Сүүбэ биэстээх иннэ эбитэ буолуо. Оннуттан бэйэтэ буоллаҕына туох хайдах эрэ тоҥ баҕайы майгыннаах этэ. Ата саҥарар, саҥалаан элэх туох диэххэ үһүбүй дакылааттааҕын сөп диэбит курдук. Оннуттан туох кытаана майгылаан да иһин исин туох этэ үтүө санаалаах добрай Ийэтэ кини быраатын оҕолоноору өлөн хаалбыт инньэ ийэ таптала диэни билбэтэ, аҕата ииппит. Быраатым буоллаҕына тыыннаах хаалбыт оҕо ону чычымахха туохха бар, иитиэххэ барбыт эбит. Ол быраата эмиэ улаатан сэрии эпэдэр оҕо баран сэриигэ баран туох Миронов диэн Александр Миронов диэн туохха Литваҕа охтубут. Инньэни онно көмүллэн халлаады. Дэлэгээссийэҕэ Тыараһа олохтооҕо Егор Толстяков иккис эмиэ баар эбит. Егор Романович 1942 сыл бэс ыйыгар Кыһыл Армия байыаһа буолбут. Молотов аатынан куоракка сэрии үөрэҕэр үөрэнэн баран 1943 сыллаахха үһүс Украинскай фроҥҥа тиийэр. Бойобуой сүрэхтэниини Широкова куораты ылыы иһин кыргыһыыга ааһар. Онтон ыла эрэйи эҥэринэн тэлэн, бааһырыыттан, ис тиибиттэн доруобуйатыгар улаханнык оҕустаран, дойдутугар 1944 сыл ахсынньытыгар төннөр. Ытык Күөл олохтооҕо Ольга Титова таайын туһунан истиҥник ахтар. Биһи ол таайбыт наһаа үчүгэй олох. Кэнники кыдьаастартан ахтыылаһатаабытым. Онно ол Мырылаа баран олорбут Хабаакын Дмитрий Никитич диэн киһи бииргэ олоро сылдьыбыттар эбит. Ол кинилэр кытта дьукаах уһуннук. Ону билэр буолан кинилэри үчүгэй баатык акты суруйан биэрбитэ. Онно актыбытынан бу абытайдаах уоттаах сэриигэ ынырык сэриигэ усанан сылдьан кэлбит дьон диэтэххэ олох туох даҕаны кинилэри уйгуларын маннык хайаабатах уларыппатах майгыннара бэйэлэрэ бэйэлэринэн наһаа үчүгэй майгыннаах киһи этэ диэн ахтар. Маннык ахтыга билигин кэнники аахтахха туох эбит. Илиитинэн илиитин бааһыран баран оспут уонна иккистээн сэриигэ барбыт. Ол баран баран кэнники тиф ыарыыга ыалдьыбыт эбит. Инньэнэн онтукайынан эмсэҕэлээн наһаа үтүөрбэккэ дойдутугар онон кинини ыыппыттар эбит ол наһаа улаханы ыалдьан хаалан. Ол кэлиитин ол өрүүнэ наһаа үчүгэйдик уруһуйдаан суруйбут этэ. Ону Харамаайыга олороллор эбит, оччотооҕу бары суулаһа сылдьан талааска олороохтууллар булан. Дьэ Дьөгүөрбүтүн туохха аҕалбыттар үһү, онно кэлбит үһү, Бэстээххэ кэлбит үһү, дьэ буотун мөттөх үһү диэннэр дьэ дойдутуттан тэлиэгэлээх атынан тэйэн аҕалбыттарын көрсүбүттэрин үчүгэй баайтык хоруйбут этэ онно. Көрсүбүт дьонноро, алаас дьонноро бары киһилэрин көрөн бараннар, оо, пахай киһибит олох киһи буолбат буолбут. Олох тыына эрэ кэлбит диэн. Уҥуох туттара эрэ кэлээхтээбит эбит, олон мөттөх эбит диэбит. Ону кэлээтин кытары балаҕан дьиэҕэ киллэрэннэр, тыһаҕас өлөрөннөр, ол онон аһатан, кинилэр тура сүүрэн хаалбыт. Дойдутун аһын аһаан, дьонун туоҕугар киирэн баран. Онно олох кэнники өлүөр дылы дьэ үлэ бөҕөнү үлэлээн, биэс дьиэни туттубута бэйэтэ мырыланан олорбута, кыйыга боту үс дьиэни туттубута. Онно иккитэ кэргэннэнэ сылдьыбыта. Үлэ бөҕөнү үлэлээн, наһаа үчүгэй майгыннаат. Сөбүлээн сылдьар этим, ыаллыы олорор этибит. Хас 11 сыллаахха өлөөхтөөбүтэ, мин ийэбэр кэлэ сатан өлбүтэ. Уус Тааттаттан учуутал идэлээх Петр Колодезников эмиэ бу айан кыттыылааҕа. Петр Михайлович Кыһыл Армияҕа сулууспалыы сырыттаҕына сэрии саҕаланар. 1941 сыллаахха Тульскай, Орловскай, Смоленскай уобаластарынан Центральнай, Западнай фроннарга сэриилэһэр. Новочеркасскайга кавалерия училищетыгар үөрэнэн баран бастакы, иккис Украинскай фроннарга сылдьан Украинаны, Венгрияны, Австралияны, Чехословакияны босхолоһор. Аҕа дойду сэриитин бастакы истиэпэннээх, албан аат үһүс истиэпэннээх уордьаннарынан наҕараадаланар. Красноармейскай книжката диэн бу бэйэтин ол сэрии сылларынааҕы хайдах курдук тугу туох туох обмундирование тугу ылбыта хаһан ханнык взводка киирбитэ. Иҥин барыта уһурулла сылдьар бу манна. Онно буоллаҕына бу бэйэтэ суруйбут ол сэрии кэмигэр ото эмиэ учение бөҕө барар эбит. Оннук бөҕөнү ааһаллар эбит, онно туох баар бу туох Морзе азбукатыгар тиийэ үөрэтэллэр эбит. Уонна буоллаҕына тугу даже үөрэтэллэр эбит. Араас омуктар туохтарын самолеттарын бэлиэтин. Онно дьэ бу хайдах сылдьыбытын иин барыта суруйбута баар. Хороҕор хайыыр этэ, хорох девятый май оттон наһаа үчүгэй күүстээх бырааһынньык кыайыы бөҕө буолар этэ гынан баран били туохтаах буолар этэ. Хороҕор ол дьоннор мустан эмиэ били бэтэрээннэр мустаннар кэпсэтии-ипсэтии бөҕө буолаллар этэ. Онтон ол барбыттарын кэннэ хоһугар киирэр. Ону киирэн көрдөхпүнэ били боруоста маннык хайыы олорор бу. Айман олорор буолар. Ээ, хаҥатан этэ ону ытыы олорор буолар эбит этэ. Хайдах хайдахтаах уолаттар этилэрий диэбит кудучи наһаа да үчүгэй уолаттар этилэр диэн хоҥуорар эбит. Икки өрүттээх хайдары куттана саныыр буолар этим оҕо сылдьан девятый май кэллэҕинэ аҥаар өттө бырааһынньык диэбит иккис өттүнэн эмиэ ыарыылаах оҕус буолар этим. Киинэ наһаа үчүгэйдик таҥыллыбыт мин бастаан тугун көрбүтүм ол туох ньумуойун диэбит варианы туоҕун устан били күлэйдии кэлбит дьоннору кэннилэртэ сылдьан эрэ уста сылдьыбыттарын көрөн даҕаны наһаа астыммытым бу тыыннаах бэйэбит дьоммут бу хаама иһимэн тиийэн кэллилэриҥин диэн уонна качественнай баҕайы добуоччу үчүгэй баҕайытык уһуллубут дии санаабытым. Онтон ити оҥоһуллубутун көрөн баран наһаа астынным тоҕо диэтэргин киинэни көрө олорор курдук. Наһаа үчүгэйдик били ситэрэн-хоторон уонна киирии тыллаах, бартын кэпсээн, сырдатан буолан наһаа үчүгэйдик үйэҕэ хаалар курдук дьэ киһи били көлүөнэттэн көлүөнэҕэ диэбит курдук киһи биэрэр гына оҥоһуллубут. Бу кылгас кээмэйдээх да буоллар, олус күндү видеонан сэдиптээн, уоттаах сэриигэ кыргыспыт ытык дьоммутун ахтан, санаан аастыбыт. Аудиовизуальнай национальнай киин үлэһиттэригэр Таатта дьоно махталбытын тиэрдэбит.